Syalom ras mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas paksa enda sada hal si la pernah silupaken arah pemere Tuhan i bas kegeluhenta emkapen sebuah kesempaten. Kesempaten enda nande bapa turang ras senina, sipakeken lako banci nambahi semangatta, bage pe i bas kita mengarahken tujun ras mencapai tujun kegeluhen si enggo ibereken Dibata man banta, la terlepas i bas kita ngangkai ras ndalanken ras pe kinitekenta si tetap man Tuhan, maka seh kita ku bas tujun kegeluhen ras Dibata. Kata Dibata si menjadi renungen enda, enda mpersingeti kita kari. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen man banta kerina kekelengen kami, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ajari kal kami tetap i bas nuriken kebenaren kataNdu, Tuhan. Mesi kal dingen ertedeh ate kal kami. Pimpinen Kesah Si Badia si ngatanken kami, lako banci erbelas ras pe ngaloken kataNdu i bas wari Minggu enda. I bas Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras erpengendes man baNdu. Amen. Perpulungen kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 16, ayat 24 seh ku bas ayat 31. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Sue ras perentah e, itamaken kepala penjara e ia duana ku bas kamar si arah tengahna kal. Nahena ipasungna i bas beloti si galang. Tapi kira-kira tengah berngi Paulus ras Silas ertoto dingen rende muji Tuhan. Janah kalak tahanen si deban megiken ia. Rempet jadi linur mehantu si erbahanca mugur-ugur palas penjara e. Talang kerina pintun rumah penjara bage pe rante-rante si ngiket tan kalak tahanen e nangtangen. Medak kepala penjara janah kenca idahna enggo talang pintun penjara, iakapna kerina kalak tahanen e enggo kiam. E maka idekdekna pedangna, ibunuhna atena bana. Tapi alu sora si megang nina Paulus, "Ola sakiti bandu, sebab i jenda denga nge kami kerina." Isuruh kepala penjara sekalak juak-juak maba lampu, jenari kiam ia ku bas. Nggirgir kal ia, isembahna Paulus ras Silas. Jenari ibabana Paulus ras Silas ndarat janah nina, "O Tuan, kai arus kubahan gelah aku terkelin?" Ngaloi rasul-rasul nina, "Teklah man Tuhan Yesus gelah kam terkelin, e me kam ras isi jabundu." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu si sendah. Janah tema e me kap, rende muji Tuhan. Salam mejuah-juah, salam dame di hati man banta kerina. Perpulungen si ikelengi kami. Salah sada cara i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata si tetap nggejapken kegeluhenta enda, kita tetap bertanggung jawab mberitaken kerna kemulian Tuhan, adalah arah ende-enden. I bas kita rende muji Dibata, i jenda mengandung makna ras pe unsur-unsur si icidahken kita sebagai ungkapen kinitekenta man Dibata. Ungkapen kinitekenta enda situduhken kebesaren Tuhan, sicidahken uga belinna perbahanenNa man banta, bage pe man doni enda. Bage pe arah sada ende-enden pengataken bujur man Tuhan, kita ncidahken rasa syukur terhadap apapun yang kita rasaken i bas kegeluhenta. Rasa syukur enda sicidahken dalam sebuah doa dan harapan hidup kepada Tuhan, ituangken i bas ende-enden pujin man Dibata. Ras pe arah ende-enden pujin man Tuhan, teridah uga ketergantungenta man Tuhan i bas kita ngendesken kegeluhenta man baNa. E maka penting kal kita i bas kita memaknai, memahami, uga kita mpersembahken ende-enden pujin man Tuhan. Enda banci sibandingken i bas 1 Tawarikh pasal 16 ayat 23 seh 27. E maka i bas wari Minggu enda pe, Bagi kata tema rende muji Tuhan, enda bagian hidup orang percaya yang tidak bisa dilepaskan daripada kehidupan keseharian kita sebagai anak-anak Dibata. E maka kai dalinna kita enda muji Dibata? Pengalaman hidup kita pasti enggo pernah terukir dalam sejarah kegeluhenta. Pernah nge kita nggejapken kebebasen i bas sada hal si ibebasken Dibata kegeluhenta. Janah pengalaman kegeluhenta pe pernah kang sigejapken. Uga sejarah yang mengukir perjalanan kehidupan kita, bahwa kita disertai oleh Tuhan. Enda me ungkapen i bas Ester pasal 3 ayat 11. Uga bangsa Israel pernah bebas i bas perbudaken kalak Babel nari. Uga bangsa enda si terintimidasi, terikat, iperbudak kegeluhenna. Tapi saatnya Tuhan turun tangan lako banci mbebasken bangsa enda. Janah la terjeng bebas ngenca, tapi dikembaliken ku bas kuta kemulihenna, e me Jerusalem, kebanggaan bangsa enda. I jenda me bangsa enda ncidahken kembali harapan impian bangsa Israel lako banci majekken mulihi Rumah Pertoton si enggo ibereken kesempaten guna ipajekken mulihi. Jadi enda me keriahen ukur si icidahken bangsa Dibata. Tentu kita kerina pe kekelengen kami. Perjalanan kehidupenta dengan tema yang berbeda, lit kerina si man turinkenta arah keriahen ukurta arah bentuk pujian kita man Tuhan. Bage ka pe adi sioge 1 Kronika pasal 16 ayat 8 seh 11. Sada hal si ituangken i bas ogenta minggu enda. Sada ende-enden pujin si ipersembahken bangsa Israel. Kai dasarna ende-enden enda ipersembahken man Tuhan? I bas perikopta enda jelas ikatakenna enggo igejapken bangsa enda keleng ate Dibata e. Adi igejapken bangsa enda keleng ate Dibata e, berarti enda me sumber gegeh man bangsana. Bangsa enda tahu diri di hadapan Tuhan labo erkiteken kehebatenna ia ikelengi, tapi kelayakenna ilayakken oleh Tuhan guna ndatken keleng ate Dibata. Bage ka pe perbahanen Dibata i bas kegeluhen bangsa Israel, perbahanen Dibata si mbelin e jadi sada kebanggaan ras gegeh man bangsa enda untuk menyikapi kehidupan yang lebih baik lagi si ituangkenna arah ende-enden enda. Bangsa Israel tetap gejap geluhna e me kap bagian daripada anak-anak Tuhan. Lepak pe bangsa enda, kegeluhenna la ipedauh i bas rarasen anak-anak Dibata. Tapi Dibata memanggil merangkul kegeluhen bangsa enda, bahkan bangsa enda la ibuangken Dibata i adep-adepenna nari. Bangsa enda nggejapken geluhna bagian daripada anak-anak Tuhan. Malem kel ate arih, adi geluhta enda siakap kita la terbuang i adep-adepen Tuhan. Tapi uga meleketna pe salah dosanta, Tuhan melayakkan kita untuk bertobat, kembali ke jalan yang benar sebagai anak-anak Tuhan. Bage ka pe i bas bangsa Israel enda, i bas ia rende muji man Dibata. Igejapna ras ietehna alu kiniteken e jaminen keterkelinen kegeluhen bangsa enda, tetap uluna bas Tuhan nari. Dasar bangsa enda memuji dan memuliakan Tuhan, jelas kal dari pengalaman iman mereka. E maka masuk kita ku bas perikopta Perbahanen Rasul-Rasul 16 ayat 24 seh 31. Perikopta enda seh kal enda gampangna siakap memahami berita ini, tapi tidak segampang mengimani dan melakukannya. Adi sinen i bas perikopta enda, engkai maka Paulus ras Silas ipenjaraken? Jelas kal i bas ayat sebelumna ituriken. Dasarna maka rasul enda ipenjaraken ras kalak si nterem. Rasul-rasul enda dahinna dituduh, dipitnah, emkapen erbahan keributen, erbahan kerusuhen i tengah-tengah kalak si tading i Roma i bas paksa enda. E makana ajaren si iberekenna ini bertentangan dengan undang-undang kalak Roma. Seh makana ianggap ini kesalahan yang sangat fatal, e maka ipenjaraken Paulus ras Silas i Pilipi. I bas ia ipenjaraken e, tentuna, mari kita ngenen, uga kin situasi penjara i bas paksa enda. Situasi penjara si ibereken man rasul-rasul enda ndai, iposisiken me inganna i tengah-tengah, gelah terpantau, gelah banci enda jadi sada hal si kin enda megegeh, tetap ukur si menjarakensa e labo banci kia matena. Bage ka pe i tengah-tengah penjara e, la hanya posisi tempat mereka di penjara itu di tengah itempatken, gelah gampang kal mengawasisa. Tapi nahena ipasung alu beloti si galang. Berarti secara pemikiran manusia, enda enggo cukup aman, lanai bo banci kai pe si ilakoken rasul-rasul enda guna membebasken dirina i bas pasungen penjara i Pilipi i bas paksa enda. Tapi kekelengen kami, siidah Paulus ras Silas selaku kalak si tetap mengandalkan akan kemahakuasaan Tuhan. Kai si ilakokenna i bas penjara e? I bas penjara e si ilakoken rasul-rasul e, termasuk kalak si nterem pe megiken katana. Ertoto ia tengah berngi, memuji Tuhan, rende ia muji Tuhan. Tentuna adi kalak si sangana i bas penjara bagenda, kai me kap ndu isi ende-enden e? Pasti ende-enden nuduhken pengharapan yang begitu besar akan kasih Allah yang membebaskan mereka. Ras pe ende-endenna e iturikenna bahwa Dibata e mbelin kuasana. Ula kenca uga galangna beloti si membelenggu nahena, tapi kuasa Tuhan jauh lebih besar daripada beloti si menghimpit jalan kakinya. La terbatasi terjeng beloti ngenca berita kabar kesukaan e tersebar man kerina doni enda. Iman mereka berbicara dari pujian mereka kepada Tuhan. E maka i bas ia enda ertoto rende. Engkai maka Paulus ras Silas rende ras ertoto mungkin penungkunenta? I jenda me ibuktiken buah kiniteken e. Paulus ras Silas rende ras ertoto ini bukti bahwa mereka erpengendes man Tuhan. Geluhta pe selaku kalak si erkiniteken, Tuhan mau bukti. Kita gampang selalu berbicara, rende kam man Tuhan, ertoto kam man Tuhan. Orang yang berdoa dan bernyanyi adalah bukti yang harus mereka nyatakan i bas kegeluhenna bahwa ia percaya kepada Tuhan. Paulus ras Silas terbukti. Ulih kiniteken ras pengarapenna man Dibata ndai kai si terjadi arah pertoton ras ende-enden pujinna ndai. Litkah si berubah? Litkah enda turun tangan Tuhan lako nampati ia? Jelas lit. Tuhan berkehendak, Tuhan nampati kalak si ipenjaraken. Tuhan lako banci jadi penampat man kerina kalak si ipenjaraken erkiteken kinitekenna man Tuhan. Teridah sada perbahanen Dibata si mbelin. Ulih pertoton ras kiniteken rasul-rasul ndai, linur ntah pe gempa si megegeh ngugur penjara e, seh maka kai si terjadi arah gempa ndai. Talang pintu penjara ras rante pengiket lepas daripada kuasa Tuhan si terjadi. Tentuna enda sada hal di luar dugaan para prajurit ntah pe si njaga penjara rasul-rasul e. Tengah berngi si ngongo, erkiteken enggo idah penjaga kerina enggo talang, pasti secara manusia menganggap uga pe tahanen ndai enggo kabur, asangken aku enda la erguna, madin aku bunuh diri atena. Tapi Tuhan tetap bekerja melalui Paulus, "Ula sakiti bandu, sebab kami kerina tetap ada di sini." Artina, kai si ilakoken Paulus ras teman-temanna enda ras kalak si tek man Dibata i bas penjara e? Mereka berdoa, mereka memuji Tuhan, labo gelah kiam. Tapi i bas situasi sulit e, mereka tetap bertahan untuk menunjukkan satu kebesaran Tuhan. Enda me si ibabai kita merenungken i bas perikopta enda. Kekelengen kami kerina, rende muji Tuhan. Enda sada tema si ngajuk kerina kalak si tek. Amin pe kita enggo rende, amin pe kita enggo muji Tuhan i bas kegeluhenta, langa gia detik ini terjadi satu perbuatan besar yang kita terima dari Tuhan. Tapi bukan berarti e erbanca mobah kinitekenta. Saatnya Tuhan bekerja. Tunggu dalam harapan iman kita kepada Tuhan. Janah ketika lit pembebasen i bas Dibata nari, bukan berarti menjadikan kita sombong rohani, tapi justru menggiring kita menyaksiken man doni enda arah ende-enden pujinta muji Dibata, bahwa Tuhan itu tidak pernah tidur melihat apa yang kita lakukan. Tuhan ada i bas kerina situasi geluhta. Tapi uga kita ngelitken kinitekenta, tetap setia erpengarapen erkiniteken man Tuhan i bas kerina paksa kegeluhenta. Enda me sebagai ungkapan iman, ras ungkapan kiniteken ras pengarapen e banci dituangkan dalam sebuah nyanyian yang mengingatkan kita akan siapa Allah yang begitu hebat, Dibata si cukup dahsyat, kerina kuasa ras perbahanenNa. Manusia la banci ngolangi kai si ilakoken Dibata. Ketetapen ukur manusia bagi penjara Roma ndai, alu beloti si galang membelenggu nahe rasul-rasul gelah la banci kiam. Tapi beloti e la lit ertina i adep-adepen Tuhan. Selagi lit denga kalak si tek i bas doni enda, kai pe si membentengi perdalinenta lako banci ngolangi erberita si meriah, tidak ada artinya dibandingkan dengan kuasa si enggo ianugerahken Tuhan man banta kerina. Erberitalah arah perbebenta, ertotolah i bas kerina kesesaken kegeluhenta. Tuhan tetap nemani geluhta. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap memahami ras memaknai kataNdu, Bapa. Gelah banci enda jadi sada gelemen man kami, i bas kami ngangkai ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen.